Chief Kilupula, imwe muli pano, tampokererani pa malo ano na mafumu wose awiza pano uzapokerera president. Nchindi zikumwenererani va president pano pa Mwentete, ndipo pa bwana Kilupula vanthu vakondwa chomene, vankucherera chomene ngumanya mwangu vaona apa mwautanga ukayerekera kuwenge wanu mwangwendera kuno nde mwangu wasanga vanthu vali pano vakulindira imwe. Vanthu mbakukondwa kuno chifukwa cha vinthu vinandi ivanyane vayoyenge panyengo ya sono. Bwana, nipereke maoko panchifukwa cha nyengo tanguti vatiye Kilupula vamtauzika ninge vivi cha pepani chomene. Tiye Kilupula, mutigowokere, nyengo yachepa bwana, kuchimbirira nanga uli mwene nanga kuti myowoye yewo chomene. Nipereke kwa campaign director wa chipani cha Malawi Congress Party. Abwana wakuti yaya tiye Kilupula mpaka vayowoye zani pa microphone apa apa wagogo apa wagogo apa wagogo apa wagogo. Ndiyo president uyo, maoko mchanya yewo chomene wa president amuungano wa president yewo I know, chomene. I know you have a busy schedule. Lele mbayiwe Changonde, Isiseva, anything. Thank you, my president. Une, une, palumbura yangu, tukwambilie na maoko mavili. And I think whatever comes in une nendile mofiyo mfisu fingi, but what you have been doing, it can be continuing, it will be okay. Kyara akutule fimo ifininga mu fimo ifininga mupirika pa social media. It's embarrassing. Loli unenguti Kyara, you have my vote. Thank you. Maoko mchanya, maoko mchanya, maoko mchanya. Fumu ya mahala iyi. Wa president mwakudumula wayoya kuti mungadandaulanga na ivanyake wakuyoya mu social media yayi. Imwe vanthu vakumtemwani anda Chief Kilupula vazamvoterani chifukwa cha ivi imwe mukuchita. Bwana, nipereke kwa Honorable Moses Kunkuyu, campaign director wa Malawi Congress Party. Yewo chomene wa president. Dzanja mwamba, dzanja mwamba, kwacha kwacha! Lazarus Chakwera, voti yathu ndani? Wathu ndani? Ulemu a president a dziko lino la Malawi, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, amenenso ndi president wa chipani chathu chokondedwa ya Malawi Congress. Ulemu onse oyenera kulandira ulemu. Bwana, pano pamwe tete anthu wanso anati akupempheni kuti mukhoza kuwapatsa moni. Kubwera kumene mwabwera kuno, boma la Karonga ndi boma limene anthu amalima, amalima mpunga wawo, amayembekezera mtengo wabwino. Akakuonani, akuona mitengo imene yasintha iji. China chimene chimawapatsa anthu awa ndalama ndiye kuti kuli boda uku kumene kumalowera katundu ambiri kuno. Akakuonani, akuona boda ya nyuwani imene kumangidwa. Kumalo kulikonse kumene kumachitika za migodi, anthu ake amene wakhala ochita bwino. Koma taonani anthu awa, sukulu zawo sizabwino, madzi akumwabe amdzithaphwi, njala imawamenyabe. Nkhani yake nkumati chani? Mgodi unabwera koma sunapindulire anthu akuno. Kubwera kwa inu, akuona munthu amene wadzabwezeretsa mgodi uja kuti zinthu ziyambenso kuyenda bwino. A president, pokhulupirira zimenezo, kuli ana amene akuti iwowo ayima pa chipani cha Malawi Congress. Kunoko alipo Abraham Mwakhwawa amene ni mwana wanu, akuyimirira chipani kuno komanso ndi makhansala ake. Ndimpatsa iyeyu mpata akupatseni moni maminitsi ochepa. Akatero a president muwapatse anthu moni. Olemekezeka ashado. Kako mchanya, kako mchanya, baloni, kako mchanya. Kwacha! Kwacha! Witu yonani? Witu yonani? Witu yonani? Uswetwesa! Uswetwesa! Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, tampokerani kuno kumwentete kurufilia constituency, constituency ya nyuwani. Niperekeso nchindi kuma ministers yonse ayafika pano. Este Kilupula na mafumu yose, nchindi zikumwenererani. Regional chairman Honorable Kenzi Msukwa na komiti yonse ya chipani, nchindi zikumwenererani. Bwana, ine pano nina nyengo ichoko chomene kumba ni mtaisha nipo waka ine chakwamba nkhumba nimuongani bwana, ivo muli kutichitira kuno kurufilya tili kuvuona na maso. Bwana a president, kwambira kumpusikani ise vanthu akuno kulufilya muli chinthu chikwamba chikulu chomene icho tikachiluwa pa vyaka 30, icho kapanga Kamuzu kale, mwapangaso ndimwe mbweni kuno mukanoza Rufilya ila scheme bwana, 27 years kwani chaka cha malaha maji bweka bweka talima na pachihanya uwo bwana, tikumuongani pa chifukwa ichi bwana. Chachiviri, tikumuongani chifukwa cha maja mwatipasa bwana kuno. Tikuno tikumwa maja mvithapu, maja mnyanja, kwanimwe kwamba sono tamba kujula mipopi kufuma kwakiwa na chigomesha kuti posapa palenge mipopi pela. Tikumchindikani bwana pa ntchito iyi bwana. Cha nambala 3, ise kuno tili valimi, tikudalira mpunga. Ise tikhumba votipokelesha cha kwatu chidala teka. Imwe mwatigabira fetereza pano pa Lufilya pano, hafu watu wose tupokela nangala khapo pachoko bwana mumalichenge kwani fetereza bwana tili nayo tapoka. Tikuti yewa president itu a president ina nikwena kuleka kumpusikani cha pala vanthu mupulika kuvalekana wayo yengi kwani mupulika vitu yoise onekwa kuno kulufilya. Imwe a president kulufilya kuno mukatilongola chitemwa, even pakwambira mukati mwafika mukalonga chakwamba bwana, mukatizengera dyke kuti pakalonga town maji of makulukulu yonse yala yakajalanga town yonse imwe, imwe nimukazenga imwe. Tikumpemphaniso bwana kuti dyke ila mutizenge society yakuno chomachinatisuza chomene. Tikumuangalisa cha mtima winu uwemi, ise timpasilinge voti pa ife tikufuona na maso. Abwana, muno muli masujo ya nandi masujo, muno ali masukulu, mmiseu. Pa 16 September apa bwana, vanthu wose avavoterenga ine kuno. Chifukwa chake pala vanivotera awa, ichi chitikenge bwana, mwakwesha kwa Social Development Fund iyo maika 500 million. So kwa Social Development Fund 500 million nionesha kuti masukulu bwana osaya namalana nawo, nionesheke kuti mseu namalana nayo bwana, nionesha kuti vituko vichoko vichoko hivyo pandama imwe tikwesha bwana nimalane nayo nokushushikasa pano palifile yayi bwana. Bwana, vyakuyona fo vinanchomene kwani munipulikisha nitumule wakuniphalira pano bwana. Pano palufile pano pali vinyake kuti niwongese umaliro, pali chipatala cha pakiwe mutipanga makwachomene, chipatala chinyake mwatipeka kungelenge kwati kumbikeko pa wantchito pela wa health kuti pake atijulire kuti anthu aleke kusushika nyengo iyi. Bwana, tikumvoterani bwana. Nina vinthu vinandi voti ningayoya pano kwena kunkuya kunivinda maoko pala kuti ningalekacha kwani pali vinthu vinandi bwana ninavo kuti ningamuyoyani kwani muisesa payake kuti vanthu ava wazaone kuti mani mukwatewa nyandi kwa ise. Tikumsimikishirani kuti pano voti timpasalinge chifukwa ivi matipasa vinandi cha umaliro. Ise boma tisinthenge cha boma ndenelili chifukwa chake nchakuti ise kwacha, chifukwa nchakuti ise tipafuna Tanzania bwana. Vanyithu ku Tanzania vana chipani chawo vakuti Chama cha Mapinduzi, vandasinthemo chaka ayi vakusintha chipani yayi. That's why ise nase tisinthenge yayi bwana. Munioneke kwa boni nyengo ya Kamuzu shuka tikagula 16 kwacha, kweni ikafika nyengo ya Joyce Band ya Bakili shuka ila ikafika 350 chifukwa tikasintha chipani. Tikafika apa kizapo Bakili shuka ikafika 650, ikakwera times 2 chifukwa tikasintha chipani. Akufuma apo pakiza Joyce Banda shuka ikasi 850, tikasintha chipani. Fuma apo akiza Peter Mutharika shuka ikiza 1850, tikasintha chipani. This time around tisinthenga chipani, tikuma vintu vya makola na mazho achita mtengereni e Khristu. Kwacha, kwacha, manja mwamba, kwacha. Mwawamva olemekezekawa. Tikamvotera, tikamvotera, komanso tikavotere choyambirira, voti yoyamba Lazarus Chakwera, kuti chitukuko chonse tikamba chipitirire mdziko muno. Voti yoyamba ndani? Voti yoyamba ndani? Amayi ndi abambo, tikamanena kuti president wa dziko lino amene amalikonda komanso akupitiriza ndi Chakwera, sitikungonena. Afotokoza zimene zachitika kuti kuno. Kodi anakuyenderani kuno madzi atasefukira ndi ndani? Anadzakhala nanu kuno ndi ndani? Kodi amene anakugawirani chakudya mutavutika ndi njala ndi ndani? Mukamaona zimenezo pokavota, kakumbukireni amene anayima nanu limodzi. Your Excellency, ndikupempheni mupereke moni komanso mwayankhule anthu anu. All right. Ndafiyo, ndafiyo. Vamama, vamama Belinda, she's a veteran. Alipo ma veteran pano, ankhaninkhani, amaganjala ndi anzawo, koma chipani chathu nchodala chifukwa makolo athu akadalipo. Kwacha, kwacha. Ah, asinyo Kiripula nchindi zikumwenererani. Ndafiyo waima ndithu pamsewo, mfumu yayikulu, mfumu yofunikira. Ine pano pa Mwenetete, constituency ya Lufirayi ya nyunyu, Abraham mumvotera vanu. Nili wakondwa chomene chifukwa babale wani chitukuko chimene tangoyambakochi chipitilira mwaliwiro komanso mothandiza wonse, chifukwa mavuto analipowa anali ongoti tithandize anthu apeze chakudya, anthu apeze mankhwala nthawi ya mavuto, anthu athandizike nthawi yakusefukira madzi, anthu athandizike pa zosoweka za moyo wa tsiku ndi tsiku, achinyamata akhale ndi maloni, azimayi akhale ndi maloni kuti akhoza kuthandizika, bizinesi ichoke apa ifikeko apa, chifukwa choti mavuto anachuluka. Koma kuli ngati tabyala mtengo wa zipatso. Mtengo wa zipatso supereka zipatso tsiku lomwelo, koma takhala tili kuthirira, kuthirira kwakuti tsopano inuyo mukhoza kudya zipatso zake. Ndipo tikapitirira chitukuko chimenechi pa September 16 pa chifukwa cha voti yanu monga mnanikhulupirira kale pa 2020, ndiye kuti zimene tayamba kuchitazi zipitirira komanso mochulukira. Tere kulero mamawa nali pa Kayerekera apa kutsegulira Lotus Resources mining ya uranium ija, osati zija zakale ayi. Lero dayika malamulo atsopano, tinayika ndondomeko zatsopano kuti zonse zimene zili chuma cha Amalawi zithandize Amalawi poyambirira, ndipo ni dongosolo labwino limene lithandizirenso kuno ku Karonga kuti kuno zosowekazi zimene zilipo zambiri tikonze. Ndamva pempho lanu lakuti titayika dike pa Karonga lero sipalichitanso flood, titsekenso apa kuti kunonso kusakhale flooding. Madzi tigwire nawo ntchito monga yamthirira kuti tisangodikira mvula yakumwamba, madzi alipo kale. Madzi m'malo moti awononge azitithandiza kukonza zinthu. Zimenezi zimene tikuchita chifukwa ife tifuna inuyo mupindule koposa, achinyamata wathu apindule. Tereku amandiuza kukayerekerako kuti akangoyamba ntchito yonse tsopano alemba oposa 600, 95% akhalako nkuno. Chimenecho nchimene chitithandizire kuti achinyamatanso apeze zintchito, azimayi apezenso zintchito, chifukwa ngakhale azimayi alimonso mu zamigodi kuno. Tikhala anthu odala chifukwa cha chimenecho. Koma ndikupemphani kuti zimene tayambazi kuchita tisaleke, tipitirize. Kupitiriza kwake ndi voti yanu pa 16 September. Ine ndikuyima ndi Vitombiko Mumba, mnyamata mzanu amene wayimirira achinyamata wonse kuti tithamangitse ntchito za boma zikutumikireni mwaluwiro. Nilije nyengo yenandi kweni nikuonga chomene. Senior Chief, mafumu onse, abale wani monse, Chiuta mtumbekeni monse, yewo chomene ndafiyo. Mtsogoleri wa dziko lino kuyankhulatu ku chikhwimbi cha anthu amenetu anasonkhana pa Mwenetetetu kuno ku Karonga. Ndimafotokoza kuti mtsogoleri wa dziko lino mu tsiku la lero alito ku Karonga, nde akuchitatu misonkhano yoyimayima. Ayambira njira yopita ngati kuja tikupita ku Songwe border, ndi azikhala ngati to akulowera ku Mzuzu. Pamene akutero, ife bwanji tithamangire pamalo pena. Ine ndi Chisomo Manda, mwakoma nonse, babayi. Dzina langa ndine Lazaro, president wane. Ndili wodzipereka kukhala dilaivala wanu kuti ndipititse chitukuko chanu patsogolo.